Hai, apa kabar dan selamat pagi warga Astip. Harap kamu semua dalam keadaan sehat, kuat, dan ready untuk mulakan hari yang baru. Kalau pagi ini terasa berat sedikit enggak Pak? Kita buat perlahan-lahan. Yang penting kita tetap bangun dan teruskan hari kita. Kamu sekarang sedang mendengar siaran radio podcast Astip. Saya DJ Nira akan menemankan kamu sepanjang pagi ini bersama rakan konti saya. Tidak dilupakan juga penerbit kita Miss Z dan penolong penerbit Dr. Edli Bromio. Kasih ceria sedikit suasana kan? Kasih ada kawan sembang walaupun dari jauh. Mungkin ada yang tengah on the way pergi kelas sambil dengar nih. Atau mungkin ada yang tengah stres siapkan assignment last minute. Apapun keadaan kamu sekarang, ingat, kamu tidak keseorangan. Kita semua sedang melalui perjalanan masing-masing kan? Dan bercakap tentang perjalanan hari ini, saya mau share sedikit tentang perjalanan saya sendiri melalui projek tahun akhir saya. Tajuk tesis saya ialah analisis konotasi perbandingan novel series dan novel populer dari perspektif semantik. Bunyi macam berat sedikit kan? Tapi jangan risau. Saya ceritalah perjalanan saya macam mana mau lalui semua nih. Bagi saya memang berat lah, tapi kita coba aja kan. Kita belum coba belum tahu. Oke, semantik nih dia kajian tentang makna dalam bahasa, tapi bukan sekadar makna yang kita nampak secara direct. Kita semantik nih lebih kepada memahami apa yang tersembunyi di sebalik kata-kata tuh. Kadang satu ayat nampak simpel, tapi sebenarnya ada lapisan makna yang lebih dalam. Dalam semantik tuh kita boleh nampak emosi, pengalaman seseorang, ada sesuatu yang penulis coba sampaikan tanpa menyebut secara terus. Dalam tengoklah macam kehidupan kita nih, kita pun macam tu, tapi tidak selalu juga cakap apa yang kita rasa secara direct kan. Kadang kita guna bahasa kiasan, kita bagi hint, kita harap orang faham sendiri. Itu berkait dengan semantik. Macam perempuan juga kalau merajuk sama boyfriend dorang tidak kasih nampak kan yang dorang tak bagi tahu yang dorang tuh marah, tapi dorang kasih tunjuk perasaan dorang tuh, menunjukkan yang dorang tuh marah, merajuk. Jadi mau dipujuk lah oleh boyfriend dorang. Oke, sekarang kita masuk kepada poin pertama. Apa tuh konotasi? Konotasi ini dia merujuk makna tambahan atau makna tersirat yang ada dalam suatu perkataan atau ayat. Dia bukan makna literal, tapi dia makna membawa rasa yang emosi yang membuat pembaca berhenti sekejap dan berfikir. Dalam karya sastra penulis dia jarang diguna bahasa secara lurus. Penulis dia suka bermain kata-kata. Dorang pilih perkataan yang teliti supaya setiap perkataan tu bukan sekadar menyampaikan maklumat, tapi juga dia sampaikan perasaan. Seperti perasaan saya yang sedang menyampaikan kepada si pendengar ini. Contohnya, bila penulis guna perkataan seperti senja. Senja bukan sekadar waktu antara siang dan malam, tapi dia boleh melambangkan pengakhiran, kerinduan, dan momen refleksi diri. Contoh lagi, atau laut. Laut bukan air yang luas, tapi boleh bawa maksud kebebasan, kesunyian, atau perasaan yang terlalu dalam yang sukar untuk diungkapkan lah. Nampak tuh, satu perkataan boleh jadi sangat hidup bila ada konotasi. Lepas tu kita tengok macam mana dia makna tersirat nih berkait dengan emosi, budaya dan pengalaman pembaca. Ini sebenarnya bahagian yang paling menarik bagi saya, sebab setiap pembaca membawa dunia mereka sendiri bila membaca suatu karya. Kalau seseorang pernah rasa kehilangan, ayat tentang perpisahan akan terasa lebih dalam kan. Kalau seseorang pernah melalui kegagalan, ayat tentang perjuangan akan terasa lebih dekat di hati. Jadi maksud dia nih teks yang sama, tapi kesan dia berbeza. Budaya pun dia main peranan juga.
budaya tuh itu susah sedikit lah. Simbol atau perkataan tertentu mungkin dia berbeza, mungkin mempunyai makna yang berbeza mengikut latar budaya, apa yang kita nampak biasa dalam satu budaya. Mungkin sangat simbolik dalam budaya yang lain. Jadi bila kita membaca, kita sebenarnya bukan hanya memahami teks, tapi kita juga macam berinteraksi dengan teks tu berdasarkan siapa diri kita. Sebab tu sastra tidak pernah mati. Ia sentiasa relevan kerana makna sentiasa berubah mengikut pembaca. Ini time saya kaji ni, dia berkait dengan petikan yang saya guna dalam kajian saya. Bahasa dalam karya sastra bukan sekadar menyampaikan cerita, tetapi membentuk cara kita memahami dunia. Coba fikir sekejap. Berapa banyak perkara yang kita faham tentang cinta, tentang kehilangan, tentang kehidupan, sebenarnya datang daripada apa yang kita baca atau dengar. Bahasa dalam sastra bukan sekadar hiburan. Dia membentuk emosi kita, cara kita melihat orang dan cara kita memahami diri sendiri. Kadang-kadang satu ayat dalam novel boleh buat kita rasa difahami, walaupun penulis tu tak pernah kenal kita kan. Kadang-kadang satu cerita boleh ubah cara kita melihat kehidupan orang tu. Itulah kuasa bahasa. Dan itu yang membuat saya mau buat kajian ini. Macam menarik lah. Dan sebab tu dalam tesis saya cuba melihat macam mana konotasi ni dia guna dalam dua jenis novel series dan novel popular. Tapi adakah makna tersirat dalam novel series lebih kompleks atau novel popular sebenarnya lebih dekat dengan emosi pembaca? Dan yang paling penting, macam mana semua ni dia memberi kesan kepada kita yang pembaca ni. Menarik kan? Bila kita mula sedar bahawa bahasa bukan sekadar apa yang kita baca, tapi apa yang kita rasa. Kamu rasa apa tuh ya guys? Jadi jangan kemana-mana pagi-pagi macam ni. Kita kasih start dengan satu lagu yang boleh bagi semangat sikit, biar mood kita naik sama-sama. Tarik nafas, senyum, dan biar lagu ini temankan pagi kamu. Jadi jangan kemana-mana, stay tune. Ini dia lagu pertama untuk kamu semua. Terlihat ajakan bertemu di lapang kampusku yang lama, mengenang obrolan dan berbagai ingatan peristiwa penting di masa laluku. Itu dia lagu tadi. Memang ngam kan untuk kita punya pagi ni kan. Harap kamu semua makin segar dan ready untuk teruskan hari ini. Lagu tadi itu oleh kumpulan indie Don't Care, asal dari Bandung. Collab dengan Jason Ranti. Tuh lagu tuh
syok juga lah, sedang trending kan di TikTok tuh. Jadi suka bagian untungnya ku bertemu denganmu di sela sempit hidup ini. Ya, oke, itu dia. Nah, kita back to the topic. Oke, masih bersama saya Nira Wahyuni di Radio Fakulti kita, teman setiap kamu di pagi hari ini. Baiklah, tadi saya tanyakan apa tuh semantik. Jadi sebenarnya semantik nih satu cabang dalam ilmu linguistik yang fokus dengan makna, tapi bukan makna yang obvious saja. Semantik nih lebih luas daripada tuh. Saya kaji ini macam mana sesuatu perkataan, frasa atau ayat tuh membawa makna, sama ada makna yang jelas ataupun makna yang tersembunyi. Jadi dalam kehidupan harian kita pun kita boleh guna semantik tanpa sadar. Kadang-kadang kita cakap sesuatu tapi maksud sebenarnya kita bukan 100% apa yang kita sebutkan. Disitulah peranan semantik. Dia bantu kita cara faham lapisan makna dalam bahasa. Kalau kita pergi pada poin pertama tadi, definisi konotasi dalam sastra. Konotasi ini sangat penting dalam karya sastra sebab dia memberi macam rasa kepada bahasa tuh. Kalau makna literal tuh Kalau makna literal tuh ibarat isi, konotasi ini ibarat perasaan yang menyelubungi isi tersebut. Dalam sastra penulis selalu tidak mau terlalu direct kan. Dorang guna bahasa yang penuh dengan simbol, metafora, dan kiasan. Jadi satu perkataan boleh membawa lebih daripada satu makna. Contoh, kalau penulis dia guna perkataan macam hujan. Secara literal, hujan tuh air yang turun dari langit kan. Tapi dalam konteks sastra, hujan boleh bawa maksud sedih, kerinduan, ketenangan, atau juga permulaan yang baru. Semua ini bergantung kepada macam mana kita guna dalam cerita. Atau perkataan seperti rumah. Rumah bukan sekadar bangunan kan, tapi boleh melambangkan tempat perlindungan, kasih sayang, atau bahkan kenangan yang sukar dilupakan. Nampakah? Satu perkataan kecil boleh ada makna yang sangat luas. Masuk pula kepada poin seterusnya. Makna tersirat nih dia berkait dengan emosi, budaya, dan pengalaman pembaca. Ini buat sastra jadi hidup. Contoh, seseorang tuh dia pernah melalui pengalaman kehilangan, mungkin akan rasa lebih mendalam lah bila membaca yang berkaitan dengan perpisahan. Tapi bagi orang yang lain belum pernah melalui perkara tuh, mungkin dia rasa sekadar ayat biasa. Selain itu, budaya pun dia main peranan kan. Perkataan atau simbol tertentu mungkin punyai makna yang berbeza dalam budaya yang berbeza lah. Jadi membaca dari latar belakang yang berbeza, dia mentafsir sesuatu karya dengan cara yang berbeza juga. Dia menunjuk bahwa makna dalam sastra bukan sesuatu yang statik. Dia sentiasa bergerak dan berubah mengikut siapa yang membaca. Ini dia berkait dengan petikan yang saya kongsi tadi. Bahasa dalam karya sastra bukan sekadar menyampaikan cerita, tapi membentuk cara kita memahami dunia. Bila kita baca suatu karya, sebenarnya kita bukan hanya membaca cerita. Kita sedang melihat dunia melalui perspektif penulis. Cara penulis memilih perkataan, cara dorang menggambarkan emosi, semua ini secara tidak langsung mempengaruhi cara kita berpikir dan memahami sesuatu. Sebab tu ada karya yang boleh buat kita rasa lebih empati, lebih memahami orang lain, atau bahkan melihat kehidupan dengan cara yang berbeza. Jadi dalam tesis ini saya coba buat perbandingan antara novel series dan novel popular. Dari sudut konotasi ini saya mau tengok sama ada kedua-dua jenis novel ini dia guna makna tersirat dengan cara yang sama atau berbeza. Adakah novel series lebih mendalam dan kompleks atau dari segi konotasi, atau sebenarnya novel popular yang mempunyai kekuatan sendiri dia ni? Cara diorang menyampaikan makna secara lebih mudah difahami kah? Dan yang paling penting,
Macam mana semua ni beri kesan kepada pembaca? Adakah membaca lebih mudah tersentuh dengan bahasa yang kompleks atau dengan bahasa yang lebih santai tetapi dekat dengan kehidupan mereka? Itu tuh yang menjadi persoalan yang saya coba jawab dalam kajian saya ni. Menarik kan? Jadi bila pikir balik, rupa-rupanya satu perkataan pun boleh bawa 1000 makna. Tapi bergantung juga dengan siapa yang baca dan macam mana dia ditulis, dan si pembaca tuh macam mana dia faham, dia ikut kefahaman masing-masing. So setiap orang kan berbeza kan, masing-masing pendapat orang, tidak semua yang sama juga. Jadi bagi saya ni novel, kalau bagi saya tidak mau bias sangat lah kan, tapi saya lebih suka novel popular. Novel popular saya novel Impian Jalanan karya Temi Abdullah. Novel dia syok sebab senang mau difahami, dan buku tu kalau boleh dalam 1 hari je saya habis baca. Tapi kalau untuk kajian ni kena ulang-ulang baca. Jadi saya pun terus tak apa untuk tesis kan, untuk mencari kajian tuh macam mana. Kalau berbanding dengan novel series pula tuh, novel series saya pilih novel 1515 karya Faisal Tehrani. Karya Faisal Tehrani dikenali sebagai karya yang bersejarah, agama, itulah yang berpolitik semua. Jadi kita pun novel series tu berulang-ulang kali saya baca. Jadi sampai penyelia pun cakap, belum habis lagi kau baca. Ya, kita sedang coba faham. Tapi tak apa. Bagi saya novel series adalah pilihan saya. Apa coba bagi pendapat kamu? Kamu pernah gak baca novel series ni? Cobalah saya rekomen juga. Kalau orang yang suka sejarah, agama, berlapis-lapis sejarah dia, jadi kamu pun ada ayat kiasan-kiasan dia yang banyak, jadi susah untuk dipahami. Tapi enggak apa, kalau yang orang betul-betul minat tuh memang terus dia suka tuh. Kalau bagi saya lebih suka novel series lah. Novel series ayat dia santai, senang kita mau paham. Jadi kita rehat-rehat dulu, kupi-kupi dulu. Siapa dulu mau pergi tandas dulu. Sebelum mendengar sesi seterusnya, saya akan pasang satu lagu yang boleh nanti kamu dengarlah lagu apa, supaya mood kita naik sama-sama. Jadi jangan kemana-mana, stay tuned. Swim, waterfall in all of your skin. Swim, I could spend a lifetime watching you. Swim, this is how it all begins. Swim, I just wanna dive. Bad world, got away, I still wake up in this bad world. Made me place it, I could breathe on this mad world. Looking like you get it in this bad world. Don't know how to act, girl. I'm in the deep, tell me where the hell you at, girl. Oh, you ain't even gotta love me back, girl. You know that I'm never holding back, girl. Yeah. So easy to make it so hard. Nights like these, I just wanna get lost. Right here with the moon and the stars. I ain't gotta think, but I think maybe I just swim. Wanna fall in all of your skin. Swim. I could spend a lifetime watching you. Swim. This is how it all begins. Swim. I just wanna dive. Water so deep. Take it off the ground, I ain't never getting cold feet. Yeah, you know me. Sitting on the shore, now I'm ready for the whole thing. I can feel the high waves coming. Dan begitulah tadi lagu yang menemani kita di penghujung siaran pagi ini. Perlahan-lahan musiknya menghilang dan tanpa kita sedar, masa pun ikut berlalu. Lagu tadi syok kan?
Lagu tadi itu adalah lagu Swim by BTS. Pasti di Steve nih ada yang kepala K-pop juga kan? Oke, saya pun kepala K-pop. Pak SS Jin. Oke, kembali kepada topik. Tidak terasakan dari awal siaran tadi, dari saat kita baru bangun dengan mata yang masih berat sampai ke saat ini kita sudah lalui pagi ini bersama-sama. Mungkin dalam diam, mungkin sambil buat kerja, tapi tetap bersama. Masih bersama saya DJ Nira Wahyuni dan ini merupakan segmen terakhir untuk siaran kita hari ini. Untuk penutup nih, saya mau kongsi sedikit dapatan daripada kajian saya tentang bagaimana konotasi sastra sebenarnya mencerminkan realiti sosial dan juga pemikiran masyarakat. Kalau kita perhatikan karya novel macam 1515 ini novel serius. Jadi konotasi yang dia guna bukan sekadar hiasan biasa. Dia syarat dengan makna yang berkait dengan sejarah. Pastu sejarah, identiti dan juga perjuangan bangsa. Jadi setiap simbol, setiap perkataan seolah-olah membawa beban masa lalu. Ia mengajak pembaca untuk melihat kembali sejarah, memahami konflik dan merenung tentang siapa kita sebagai satu community. Kadang-kadang kita tidak perasan kan, tapi bahasa dalam karya macam ni sebenarnya dia membentuk kesadaran kita tentang identiti, tentang asal usul, tentang kehilangan dan tentang perjuangan yang mungkin kita tidak lalui sendiri, tetapi kita warisi secara tidak langsung. Berbeza pula dengan novel popular Impian Jalanan karya Temi Abdullah kan. Nah, novel ni kita nampak lebih ringan, lebih santai, pastu dengan dia berkait dengan kehidupan kita seharian. Nah, contohlah saya bercakap sekarang ni yang selalu kamu dengar lah, boleh bah kalau kau itu yang terus kita paham kan, bahasa Sabah nih, slang Sabah. Jadi novel populer nih dia lebih santai, tapi konotasi yang dibawa tetap kuat. Dia menyentuh tentang tekanan hidup, hubungan kekeluargaan, impian dan juga usaha untuk keluar daripada kesusahan untuk novel Impian Jalanan nih. Dia cerminan kepada realiti yang ramai antara kita sedang lalui sekarang. Kadang-kadang kita tidak perlu bahasa yang terlalu kompleks untuk rasa sesuatu. Cukup dengan ayat yang jujur, yang dekat dengan kehidupan, itu pun sudah cukup untuk menyentuh hati. Dan disinilah kita nampak bahwa konotasi dia bukan sekadar teknik dalam penulisan, tapi cerminan kepada dunia sebenar, kepada apa yang kita rasa, apa yang kita lalui, dan apa yang kita pikirkan sebagai masyarakat. Selain itu, konotasi dia juga menunjukkan hubungan yang sangat rapat antara bahasa dan psikologi pembaca. Apa yang kita baca sebenarnya memberi kesan kepada emosi kita. Ada ayat yang buat kita tersenyum tanpa sadar. Contohlah saya selalu saya memang suka baca Wattpad. Jadi Wattpad tuh banyaklah cerita yang sedih dia kan, yang terus menusuk di jantung nih. Tapi itulah tuh dia memberi kesan emosi yang buat kita marah, benci, sedih, happy. Itu semua tuh. Ada juga ayat yang entah kenapa terasa sangat dekat, seolah-olah penulis tuh dia tulis khas untuk kita, yang memang dia tulis cerita tentang kehidupan kita. Kenapa? Sebab makna itu tidak hanya datang daripada teks, tetapi juga daripada pengalaman dan perasaan kita sendiri. Kita membaca dengan hati, bukan sekadar dengan mata kan? Dan sebab itu dua orang boleh membaca ayat yang sama, tapi merasai perkara yang sangat berbeza. Ini membawa kita pada satu petikan yang sangat kuat, yang saya ingat tuh satu tuh. Makna sebenar sering tersembunyi di antara baris ayat, bukan pada ayat itu sendiri.
Apa yang kita nampak hanyalah permukaan, tetapi apa yang kita rasa itulah makna yang sebenar. Oke, seterusnya saya mau cerita tentang cabaran saya nih. Cabaran saya nih banyak juga lah. Setiap masing-masing mesti ada cabaran tersendiri kan. Tapi kalau tesis bagi saya mau permulaan tuh, saya mau cari tajuk tesis. Tajuk tesis pun susah. Aduh, tajuk tesis mula-mula saya membuat kajian tentang buku Indonesia dengan buku Malaysia. Begitulah. Saya mau kasih banding buku Malaysia dengan buku Indonesia. Tetapi penyelia saya cakap, kajian tuh terlalu berat. Tunggu sambung master dulu. Insya Allah. Kajian tuh terlalu berat. Jadi saya pun pilihlah yang senang sedikit. Saya cari kajian-kajian lepas, macam apa tajuk-tajuk yang menarik dan sesuai untuk membuat kajian. Jadi saya ambillah perbandingan semantik, novel serius dan novel populer. Sebab kenapa saya pilih novel serius dengan novel populer? Novel serius memang selalu penulis tu tulis secara berlapis-lapis kan, jadi orang susah mau paham. Manakala novel populer tu memang selalu golongan remaja suka baca, terutamanya yang cinta-cinta, yang sedih-sedih gitu, kekeluargaan. Jadi saya mau kasih tengok perbezaan antara dua-dua. Macam mana dorang sampaikan penulisan dorang tu kepada si pembaca. Bukan itu saja, cabaran dia tu mau jumpa balik-balik mau jumpa penyelia untuk mau cek ada salah kah. Sesungguhnya pertama kali sebagai pelajar membuat tesis ini ada lucu juga lah. Maklumlah kita kan baru belajar sebagai pelajar, jadi walau bagaimanapun kita ni bukannya ada pengalaman, tak apa buat salah. Jadi kita ni banyak tanya dengan penyelia. Kalau jarang jumpa penyelia susahlah, dia susah mencari panduan. Jangan mengharapkan ChatGPT. ChatGPT tu kita mesti mau ada panduan dari buku juga, rujukan buku di library UMS pun lengkap juga. Bukan saja itu cabaran dia. Semasa saya buat tesis ni ada macam-macam lah berlaku. Tapi alhamdulillah siap juga. Ada kita tuh time buat tesis ada yang sakit tenat lah. Sampai susah mau hadir kelas, tapi enggak apa, itu bukan jadi alasan kita untuk menjadi yang malas. Kepada penyelia saya, Cik Fatin Najla Omar yang sentiasa memberi saya sokongan dan semangat walaupun rasa drain membuat tesis nih. Cik penyelia saya, Miss Fatin, saya sangat berterima kasih kerana sentiasa bersabar dengan kelakuan kami semua. Ada yang maklumlah kami pelajar baru belajar. Jadi sebelum kita benar-benar mengakhiri siaran pagi ini, saya ingin tinggalkan sedikit pesanan untuk kamu semua. Kadang-kadang hidup ini terasa berat. Ada hari di mana kita rasa seperti dunia tidak memihak kepada kita. Rasa sunyi, rasa letih, rasa seperti tidak difahami. Tapi ada dalam masa yang sama, ada juga hari di mana kita ketawa tanpa henti, berkongsi cerita dengan kawan, dan rasa semua tuh akan baik-baik saja. Itulah kehidupan. Ia tidak lurus, ia tidak sempurna. Ia penuh dengan naik dan turun dan kegagalan dan harapan dengan air mata dan juga senyuman. Dalam persahabatan, dalam cinta, dalam perjalanan kita mencari diri sendiri, kita akan melalui pelbagai emosi, ada kerisauan, ada kesedihan dan juga kegembiraan yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Semua ini bercampur membentuk satu perjalanan yang mungkin kita kelihatan tidak teratur, tapi sebenarnya sangat bermakna. Seperti yang saya cakap tadi, semantik. Inilah ayat-ayat saya semantik, tapi seperti novel populer.
Mungkin sekarang nih kita semua sedang berada di tengah-tengah fasa kehidupan yang mencabar. Fasa di mana kita masih mencari arah, fasa di mana kita belajar daripada kesilapan, fasa di mana kita coba memahami diri sendiri, walaupun kadang-kadang kita sendiri tidak pasti siapa diri kita sebenarnya. Dan saya tahu proses itu tidak mudah. Growing pains itu benar. Ia sakit, ia mengelirukan, ia buat kita rasa hilang arah, tapi percayalah, dalam semua kekeliruan itu, kita sedang membesar. Kamu sedang menjadi version diri kamu yang lebih kuat. Apapun yang kamu hadapi hari ini, kelas, assignment, tekanan, atau mungkin hal pribadi, ingatlah, kamu sudah sampai sejauh ini, dan itu bukan sesuatu yang kecil. Pelan-pelan pun tidak apa, bah. Lihat sekejap pun tidak apa, bah. Menangis pun tidak apa. Asalkan kamu tidak berhenti. Sebab setiap langkah kecil itu tetap membawa kamu ke hadapan. Dan kalau hari ini terasa berat, mungkin esok akan jadi sedikit lebih ringan. Kalau bukan esok, mungkin lusa. Yang penting jangan berhenti. Percayalah pada diri sendiri. Terima kasih banyak-banyak karena sudi meluangkan masa bersama Radio Podcast Aktif kita pada pagi ini. Terima kasih karena menemani saya dan mungkin tanpa sadar menemani antara satu sama lain melalui siaran ini. Harap sedikit sebanyak kata-kata hari ini dapat menemani kamu walaupun hanya untuk seketika. Saya DJ Nira Wahyuni mohon undur diri. Jumpa lagi di siaran akan datang. Jaga diri, jaga hati, dan teruskan melangkah dengan cara kamu sendiri. Belum habis lagi. Ada satu lagu saya akan mainkan untuk penutupan siaran saya pada pagi ini. Silakan dengar Merry Go Round by BTS. Wish that I could tell you that it's over. I wish that I could walk away from pain. My life is like a broken roller coaster, but maybe I'm the only one to blame. I can't get out this merry-go-round. 같은 일상 속 회전목 만나 쳇바퀴 남의 한 가지